Ya, selamat kitai betemu baru. Jalai aku ke sekali tu datai baru nampung cherita Ruma enggau Rimong tu ba tusun ti ke 19. Ya nyalai tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka belabut tu mai sida serumah ngayau. Nyadi tuju iya ke ngayau nya tadi laban iya dalam ati iya din endang si iya nya sigi ka munuh rimong. Nya alai menua ke ka dituju sida iya, iya nya menua Maloh ke dikumbai Alup Makajui. Nya alai sekumbang maya sida iya ke nganti maya ka nurun nya tadi sedia meh semua sida serumah semua sida ke rumpas enda tau enda enggau. Pia ku Belabut madah. Nyadi Rimong tu enda sigi nemu Belabut tu ka medis iya. Dia da menti tu tadi lalu bejaku enggau Rimong ngajar Rimong ngasuh iya bejimat lebuh ka bejalai nya ngaih iya ta tulih ka penusah maya sida ke ngayau nya. Rimong sigi enda memunyi maya nya. Au. Nya alai timpuh sida ke nurun ngayau pan nyau mega chukup. Sida perlu nyendia kediri deka nurun. Nya alai laban takut ninga jaku belabut nya tadi dia di semua pungka lelaki sida serumah abis magang enggau nurun ngayau da bai belabut nya tadi. Menua ulu Makajui di Batang Memaluh ke dilawa sida nya jauh amat nya ari Batang Kantu. Nya alai sida iya perlu bejalai ku uhh jerita tadi bejalai belama lama lama nuju menua nya. Lebuh ke bejalai nya dia belabut tu nya tadi ngenulu ke bala belama iya. Amat kering ga belabut da peda rimung weh. Semua sungai ka numas iya pemesai. Sigi te diperejuk iya memagang. Lebak iya ke agi 4 5 depa nadai beleman iya. Nadai pemar iya mengkechit nya meraka kin ke sepiak nyin. Orang bukai nyengkaum rimung baka selama murah. Au sama bela bejalai ati diri lebuh ke meraka deba tadi meraka ga nadai utai tak diperejuk enda baka ngi iya. Tang ngi belabun enda iya meretai ba sungai dinga semiup ga iya nya tadi mengecit lalu terengkah di tebing seberai din. Datai ba lebak ba darung pia ga iya tu tadi ku jerita. Au peda nyau ga iya nya tadi baka deh tikau ke ari tanah seberai ngagai tanah seberai iya nya tadi mung kecit lalu terengkah di seberai din. Tan ari beleman da peda orang nya tadi apo amat kering bala tu. Pia ku jaku bala mayuh tadi. Meda iya ka enda baka sida bukai deh iya tak lantang iya nya tadi merejuk tauka mengkechit meraka sungai tauka lebak tauka daru. Nyadi rimong tu tadi ngenudi ke bala bendar. Iya nya nadai mantai ka penegar nadai mandang ka pengering diri lebuh ka bejalai nya. Baka orang nya meh begulai enggau orang mayuh entudi orang ari belakang. Nyau beberapa hari sida ka udah. Bejalai sida perlu deka datai di menua Ulup Mekajoi. Sida perlu ngetu dulu, baum dulu ngiga jalai dikena sida nuntung ba rumah munsuh. Nyadi lebuh ke baum nya tadi dia deh belabut lalu ngasuh rimun dulu matak bala nachah ke rumah. Tang rimun enggai nuan ga ketuai kitai nuan meh dulu enggau. Kati ko aku tu tau ngelampat ngalah ke nuan. Ti kami bukai tu. Kami tu enda sigi nitih magang kami. Nadai ibuh ke nangi ke nuan. Anang irau kami tu enda nitih ke nuan. Pia ko saut Rimong. Au pia ko Belabut. Enti tuai kayau sigi aman meh aku tu. Berani sigi berani meh aku tu. Kering sigi kering meh aku tu. Nama kira deh enti aku tu. Tang aku ka nguji nuan. Laban nuan ga udah ngalah ke indu eh ke deka ke bini aku. Nya alai ditu meh. Alai. Kitai nya lebih agi tua. Nurung nguji ke pemerani enggau pengering. Anang kitai nya tak berani kering aja ka ngerampas indu berebut ke indu. Pia ko belaun tai ko belabut tu tadi madah kerimung. Nadai ku enggau. Tang ke sekali tu nuan meniki dulu ke kitai. Nuan ga ngulu ke kitai. Tuai kami lebuh maya tu kitai ke nulung ngayau ke sekali tu. Enti aku nyadi tuai aku meh dulu. Keba ti kitai ka nyadi tuai reti nya kitai berani nangkup sereta lalu napi sebarang utai. Nya pengawa kitai nyadi tuai. Semadi meh enda ulih nuan ka penda kami bukai tu ga berunding. Pia ko Rimong nyaut iya. Ooh. Ada mirah mua Pelabut tadi ninga jaku Rimong nya. Manah meh tu jaku dia munyi nya. Enti aku nama tu duji indi. Nuan ke meda bengkung aku di rumah din. Kai ne meda pemayuh ke utai ke tusuk aku ba bengkung nya. Ukai deka nguji nuan aku enggau. Anang nuan enda nyemai ati ninga jaku ku nya tadi. Kebuah kami bukai tu lebih agi baka aku empu enggai dulu laban kami tu ukai tuai kayau. Nya alai enggai ke dikumbai nuan lebih ga, enggai ke dikumbai nuan luba-luba ga da peda dik. Ti nyema aku numbuh ka pun jaku mai kitai ngayau tu. Aku meh dulu enda ku ngasuh orang. Nadai aku ka ngiruh orang bukai ti aku matak kayau. Nyawai nyamai pedis ba kitai ketuai meh dulu nachah ke utai. Nya alai nadai tai dikelikuh ketua ngi jaku tu. Kami ke ditu tak ni lebih ari nuan patut dulu sigi di laban di nyadi tuai kitai. Nya alai anang ngasuh kami deh. Ku sorry mung. Ada enda munyi belabut. Nya berui nyaut. Pia ku nuan pia ga. Tang ti udah ku nuan mesti niki dulu ga pia ku belabut. Oh nya anang deh tusah unggal. Ti tenda alah laban nuan ka penda aku nembu ke iya. Surut mega deh kapa deh bangat ngenusah diri medis diri. Ni alah nuan tak bebadi ngapa. Ila nadai ngulu ngulu ka bala nuan lebuh maya ke bisi misah mindah baka tu. Pia ku Rimong. Nimbal jaku Belabot nya tadi. Belabot lalu enda munyi agi. Iya berunding ke jaku Rimong nya tadi. Laban puting jaku Rimong nya tadi tak bisi bendar reti lalu ngait tauka ngachuk ati iya sepi iya din. Aum sida nya parlu angkai nya dia. Sida iya parlu belatur ga deka nuntung rumah munsuh. Hari maya nya baru tengah malam. Tang taja pia bala sida iya udah nyendiaka diri laban nyadang diri deka ngalahka rumah munsuh nya dini hari. Aaa iya meh kira ka dini hari dalam ku jerita dia Rimong tu lalu nanya Belabut. Bah kati deh enggau enda umas tu endur kitai ngelanggar rumah udup mekajoi nya. Huh. Kamal nuan te nemu bejaku kediri. Nuan tu orang takut. Nama guna ngalahka rumah orang ti mensia agi tinduk. Ti kitai sigi amat berani, amat kering. Nganti hari tawas laki iya. Nya mendur kitai nya nyangkai kediri. Nya baru nyamai endur kitai bepantap. Munsuh nyamai meda kitai lalu kitai pun nyamai mega meda lalu ngelala munsuh. Anang nuan tak semina kering ka ngalah ka aku ba orang indu. Tang ba pengawa ke ngayau tu uhh te nadai tunga tunga deh ungga. Tinga aku ukai medi nya. Pia ku belabun weh. Iya lalu nguyang ke mua iya petisi laban iya endang sigi pedis ati. Iya nya tadi enggai meda Rimong. Rimong enggai kiruh agi ga besaut enggau iya. Nya alai kira nyau tampak tanah belabut lalu ngerah bala mayuh mai ngalah ke rumah ulu Mekajoi tadi. Sida iya perlu angkat. Datai semak rumah dia sida perlu mayung. Ninga payung orang nya tadi enda nemu agi. Nyu beterauh meletup kiba kanan. Dia dia bala maluh ke rumah. Mayuh kedua tadi baru angkat tinduk maya nya. Kedua iya agi betegaring agi tinduk. Sida perlu begau. Sida perlu besikap ngambi senyata sida iya masuk ke ngepan pekayan sereta lalu ngetan ke pintu kuta enggau pintu penama. Bala sida belabut pen lalu nuntung sereta lalu niki tangga. Meda bala belabut tadi tak nyau beserak niki nadai utai endang memayuh nya dia deh bala maluh ke ari atas lalu nikum nikau nama nya nikam sida iya numbuk sida iya tadi ngena seligi nibung. Ngena pang wang ari atas tah kenina utai ke dikumbai orang pang wang kini. Tu utai masuk ba uhh tulis pengarang cherita tu suba. Nya alai meda bala sida belabut nyapan ne lalu nuntung sereta lalu niki tangga. Nya meh orang tadi ko jerita da mayuh ga bala belabut nyau beserak niki nadai utai nang mayuh nya gedia dah bala maluh iya ke ari atas lalu nikam sida nya tadi ngena semua senyata ke dikemisi ke sida iya. Inya baka ke disebut aku entai deh. Seligi nibung enggau pawang ke ditikam ke sida nya ngenjing bekesepur ari atas nuju bala belabut ke baruh. Mayuh bendar bala belabun nya bakal ku jerita lalu bisi mega sida nya mati. Laban nya enda ulih silat da utai nya iya ke ari atas nyen bekesepur aja kai enda tajam iya. Nibung nya tadi digaga orang ke sangkuh. Ada digasak ke orang ngena seligi nya sida iya. Bala maluh tu tadi kering ga bala sida tu. Meda utai bangat balat bendar bansa nya tadi nyuna tentu alah lali sida iya agi nya ngasuh bala belabut nyu nyurut kediri. Meda bala iya nya tadi udah mayuh nyurut kediri dia deh belabut lalu mansang enggau panjung-panjung iya. Datai iya ba pintu kuta, dia deh belabut tadi balat bendar iya bepantap ngelaban munsuh ke ngenan ke pintu kuta nya tadi. Nyau kelap-kelap mata duku iya deh. Pak bendar ke miau ke duku nya kiba kanan ngachah ke munsuh ke ngelingi iya ba mua iya ba belakang iya. Iya nya tadi enda nya nadai ngetu mimit iya laban iya nya tadi nyau dikeliling orang belabut tu tadi. Taja pan belabut tu amat kering lalu munsuh pan bisi siku dua iya ke udah mati laban iya tang bala munsuh nya ngejing mayuh. Tak enda puri. Sangkuh bala maluh nya tadi ku jerita. Ngenjing bekepur numbuk bala belabut atai belabut nya ari atas nyin. Sida nya bisi enda nurun ke tanah ke. Sida nya tadi nikau ke senyata sida iya nya meh. Senyata ke mayuh agi tebal agi dikena sida iya. Iya nya sangkuh nibung nya tadi. Ke digaga sida iya baka lunyu-lunyu utai nya. Nya dikena sida iya ngelaban ari atas nyin. Pia mega sumpit nya bekechuit nuju ngagai sida iya lebih agi ngagai belabut empu. Ngenyang bekesetak munyi laja ke lekat ba terabai iya. Enda nemu pemayuh agi bekechenggil nya lekat dia. Nyadi ulu mekajui. Lalu bedau nurun iya ari atas. Bedau da peda orang laki. Iya nyagi sinu sindau da tengah rumah dia ngemata ke manok sabung iya ke belaban enggau bala belabun. Meda utai tena alah baka nya, dia deh belabut tadi lalu nyurut kediri nitih ke bala iya ngagai puting padang pin. Meda iya rari dia deh bala memaluh palung manjung. Nyu beterauh sida iya laban gaga meda iya nya ke rari tadi. Datai belabut ba bala iya, dia iya lalu bejaku enggau Rimong. Nya. Uji dik ke niki kin ke sekali tu. Aku ga udah. Tu baru betemu. Temu pemerani tua, sapa berani sapa enda. Penyikar tua, pengering tua. Ti nuan enda terubuh ke pintu kuta nya enggau pinta enggau pintu penama nyin. Amat bula berani meh deh nya ari aku. Jako aja dikering tulang di nadai. Lebu ko nuan jadi enggau menti ngerampas iya ari jari aku. Pia meh ku jako belabut nya wai semampai nyindir tudah rimong tu belama. Rimong tu dia meh iya bepantap meh iya enggau orang pantap siku silat kiba kanan meh iya taya nya tadi. Laban ku ukai tuai kayau ku iya nya. Iya nya nadai iya nya te pia aja nya munyi ku jaku sema kitai. Baka kitai ke te ngamin ke aja iya nya tadi. Munsuh datai ke mantap iya pantap iya silat iya ga. Baka nya ngeri muang tu. Nya utai ke enggai dipeda belabut nya tadi. Laban iya nya iya lalu udah ulih nachah ke bansa memaluh nya niki ke rumah kian. Dinya tadi ninga iya nya bejaku semampai nyindir belama dia deh bela uhh rimong lalu nyaut iya. Barang iya munggal ti tena ulih dik asai iya enggau bala dik ke bukai. Ka penda aku ga ke sekali tu nguji aku tu enggai enda nguji enggai kena enggai ke kumbai ditakut. Nuan pan bula kering mungga jaku ngedi ke besai. Tang tulang dik enggau pemerani dik nya nadai nya ukai ti sema ke dik nya. Ti nuan amat berani sereta kering munyi ku chakap nuan nya. Lapa kuta nya deh. Enda ulih rubuh dek. Enda ibuh niki ngagai pintu penama pan semina kuta ke tengah-tengah laman nya. Nya aja rubuh ke dik tumbang ke dik pama. Ku Rimong ngembal ke belabut. Belabut enda munyi. Nya memua iya nya tadi ama nya mirah, ama nya chelum, ama nya puchat. Sukat chelum ku jerita tenaka iya penyelum-nyelum. Indah enda baka ke digelintung ngena unggun papung batang. Lalu sukat iya mirah naka mirah-mirah amat. Indah enda baka darah kijang ke digayang. Ya, laban ne ati nya pedis amat udah ninga jaku rimung nya tadi. Nya ke duma ke enggau pemalu iya ke ninga jaku nya tadi. Rimung pan ne lalu mengkechit udah nya tadi udah iya ke ngembal ke nama nya belabut ne ngena jaku nya. Lalu mekechit lalu belanda dia nuju kuta ke ba tengah-tengah tengah laman nya tadi. Bala sida ke bukai nadai siku berani entudi iya. Sida te semina ngemata ke iya aja ari belakang ba padang nya. Meda rimung te belanda ka siku aja sura orang nya tadi tubuh sebatang-batang dia da bala memaluh iya ke ba pintu kuta bisi nya ketawa bisi nya sedia ka kedua nya tadi sida nya meda iya. Sida iya ketawa laban uhh meda rimung nya bangat siku aja. Ni utai ke laban nya. Indah tubuh sida nya baka semut deh. Enda terubuh ke kitai. Enda talah ke rumah kitai. Pia ku jaku kedua iya. Eeh. Iya anang saru kitai anang pia kitai. Kan enda tak pugu kalu iya nya kini. Peda kita pemerani iya masang kitu niki nuju rumah kitai tu nuju pintu kuta nya. Pia ku jaku bala keda. Ya, nya alai ba tusun ke 19 tu nya uhh kitai ngetu ditu dulu. Udah tu kitai ninga ka bekeni ku gaya hari muang tu betachah ngelaban bala ulut ulup mekajui tu lalu ngalah niki ke rumah Maluh tu tadi. Ok naka tu dulu mupok dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube.